Mselxir d rrbeḥ akk fell-awen s leǧmla meẓẓi meqqer. Ttmenniɣ-awen ṣṣeḥḥa u lehna, tadukli d teɣzi leɛmer fell-awen, ad beɛden lehmum, lferḥ ad idum deg wul ad ken-id-nefkeṛ. Nnan-ak taddart cubaɣ-tt ar yimi, sdaxel-is zedɣent tuɣmas. I nesla d-iṭṭil i xedment lbaṭel fell-as. Tiyita terza tasa, ul meskin ad gen lweswas. Ulamma nnuɣeɣ d gma, lameɛna ad ḥarbeɣ fell-as. Asefru-agi ad yeddi di lxaṭer-nwen, akk wid i ɣ-yettwazin, wid i ɣ-iḥemmlen, nḥemmel-iken ula d nekkni, akken yeqqar wergaz-iw deg wawal-is. Ihi, ass-agi-ni, ma akken teẓram, ḥemmleɣ ad ken-rreɣ aṭas ar zik, ar zik, surtout tilawin timeqqranin. Ha-tt-ah, tagi d tasenduqt i yi-d-teǧǧa lqecc-iw akk n zik. Nekkini asmi ddiɣ d tislit ur d-ttḥiqeɣ ara isendyaqen akk sɣar. Mi meɛna tesɛa setti ad tt-yerḥem Rebbi. Nekkini d asenduq n wuzzal i sɛiɣ. Yewwi-yi-t-in syagi ɛemmi, ad t-yerḥem Rebbi, ixef-is di lǧennet. Tagini d akadu i d-yettunefk, wellah ma cfiɣ anwa i yi-tt-id-yefkan. Ad s-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ma akken teẓram, ttawin-iyi-d akk medden les cadeaux, ttqadaren-iyi akk medden, xas mačči i yi-ttwazin ay TikTok imir, mi meɛna ḥemmlen i yi-ssferḥen, akken i ssefraḥeɣ i yi-d-ssefraḥen. Ha-tt-i tsenduqt-iw, ur ssuguteɣ ara fell-awen awal. A wen-id-ssekneɣ tisdatin n zik. Ha-t-ah. Tisdatin n zik, nettawi snat teqẓaḍin. Ha-t-ah. Tagini n qrunfet. Ha-t-ah. Tagi d taqẓaḍt n qrunfet. Ha-t-ah, xedmen-as tameɛẓgunt. Tameɛẓgunt-agi, ɣef acu s-tt-xedmen? Bac win i tt-yugaden tisdit-nni-na ad yeɛẓeg, ur tettaɣ ara tiṭ. Ha-t-ah. Tagini xedmen-as lfeṭṭa. Mi mačči lfeṭṭa n ṣṣeḥ, zik i nxeddem lfeṭṭa n ṣṣeḥ. Tiṭ, lfeṭṭa tettqerriɛ tiṭ. Ha-t-ah, tagi n qrunfet. Tagi d taḥbibt-iw i yi-tt-id-iwwin i tmurt Buzgan. Txeddem yelli-s ɛemmi-s, win yebɣan ad yeḥwaǧen taqẓaḍt n qrunfet, ad s-tt-id-texdem. Ha-t-ah, teznuzuy-itent. Ad s-d-iniɣ akka imir-a tanemmirt i teqcict i tent-ixeddmen, axaṭer tigi ur shilent ara bac ad tent-txedmeḍ. Nekkni nesɛa snat tlawin i taddart-nneɣ xeddment tlata. Tella xalti ad tt-yerḥem Rebbi, d ta ixedmen taqẓaṭ-iw. Tella yiwet qqaren-as Lawiza, tella tayeḍ txeddem diɣ tiqẓaṭin, ama cekk-itent. Ha-t-ah. Tagi d tin n ssxab. Ha-tt-ah. Ha-tt-ah. Tagini diɣen d tin n ssxab, ha-tt-ah. Snat i ttawint tesdatin-nneɣ. Tagi diɣ d teḥbab-iw i tt-id-iceyyɛen i tmurt asmi yezweǧ mmi. Tceyyeɛ-iyi-d akk ubri d tfuḍa, s waggus-is, terna-yi-d tagi. Yernu ur ẓriɣ ami i d-wwḍent s axxam. Tessefreḥ-iyi-d, ad tt-yessefreḥ Rebbi deg wayen akk i tmenna, ha-t-ah. Ṣafi, nekkni taddart-nneɣ, ad wen-d-sfehmeɣ kan ɣef tigi, ɣef teqẓaḍin-agi, tameṭṭut ara twali telsa snat teqẓaḍin, am akken i wen-id-ssekneɣ. Ṣafi, aseggas-nni tedda d tislit, ma telsa snat-agi. Yeɛni yiwet ad tiɣzif, yiwet ad tiwziz, ha-t-ah. Ad ternu akked tfeṭṭa, ad ternu tismesmt, ad ternu abruc, ad ternu. Ṣafi, attan tislit, attan taqcict, ad d-tmagrem telsa snat-agi taddart-nneɣ i f-id-heddreɣ. Ṣafi, atan aseggas-nni d-tedda d tislit. Yerna tislit n zik, anda ara tɛeddi, a wen-id-sfehmeɣ. Ad teẓrem, ad d-teǧǧ rriḥa n teqẓaḍin, rriḥa n taẓult. Ad tɛeqlem belli tɛedda syin i teslit. Ha-t-ah. Ma d agella, yiwet-agi kan i telsa, ṣafi tedda-d aṭas aya. Yerna nekkni tiqẓaḍin-agi, ur ttdusunt ara ɣur-neɣ tẓemẓiyin. Taqcict ur yezwiǧen ara, anda ara tɛeqzeḍ taqcict ijewǧen s ta, s tigi i wen-id-sekneɣ tura. Ma d agella tislit, tameṭṭut, twalaḍ-tt, telsa tagi, sik argaz-is yewweḍ-d di Fransa, neɣ yewweḍ-d di Ṣṣeḥra, neɣ yewweḍ-d di Lezzayer, neɣ anda ixeddem, awi-d kan, mačči taddart i yella. Ma twalaḍ telsa tagi ar taza, ur s-qqar ara ma yewweḍ-d wergaz-im, ad txir yewweḍ-d wergaz-im yeẓwer. S tagi ad tɛeqleḍ belli taqcict tameṭṭut yewweḍ-d wergaz si tɣerba, neɣ nekkni tigini ur ttdusunt ara teḥdayin ur yezwiǧen ara, ur ttqissint ara akk ya, xas bɣant ad ttqissint. Tura mačči am zik, tura heddreɣ-d nekkini ɣef zik. Hanti tiqeẓẓaḍin n zik, xedmen medden at zik. Ttawin taqerdunt. Atta, taqerdunt-nni n zik, mačči d tin n tura. Ttḥenni. Hata. Taqerɛet n lḥenni. Agusim. Hata ugusim. D mmi i yi-t-id-yewwin ɣer tmurt. Nniɣ-as anaɣ a mmi tura k-ɛeddaɣ agusim, ini-ak a yemma kemmreɣ ɣer zik. Mačči tura mi nxeddem, ittawi ayen i yewwa ɛziz, aqi t-id-yawi yemma-s, hata. Wagi d agusim. Hatta taẓult. Yewwi-d mmi-m taẓult. Hatta. Nekkni taẓult-agi nxeddem-itt, tesɛa s wacu tt-nxeddem i wallen-nteɣ, s zik. Ma ulac ad s-txedmeḍ taɛeqqayt n ẓẓaẓamet. Ma meɛna mi yessedday-d s wacu tt-xeddmen. Hata. Hata. Ad s-txedmeḍ akkagi, ad s-txedmeḍ tisdit, ad texdem ciṭuḥ ugusim, ad ternu taẓult, ad ternu ad texdem aqerdun, ad ternu ciṭuḥ lḥenni. Ussan-nni kan i d-tedda ad ternu tiqeẓẓaḍin. Anda tseqqin akk deg yimir, anda-t akk zmeɛna-nni deg yimir, anda-t akk, anti teḥwiǧin n ṣṣabun ziɣ. Yewwi-yi-tent-id daɣ. Ma nniɣ-as a mmi dagi, ma teḥwiǧin, ini-yi-d xaṭi a yemma. Yenna-d a yemma, ad twaẓ ad teḥwiǧen zik, hata. Wagi d lyasmin i nxeddem, hata. Wagi daɣ d lyasmin, ad tfuḥ, ad tfuḥ, ad tesdit. D tametḥant, hatan diɣ ttḥenni, ma nettḥenni tmurt i t-id-ittawin. Tisdit zik-nni, mi ara teffeɣ, nɣiwen-id ad tt-id-takk akk ad tzux, ad yi-tsemḥem, ur sɛiɣ ara tamacwart, ur sɛiɣ ara tamacwart, tiberqacin, tiberqacin n tisɛant akk cacif akk deffir akk brodint akk merra, ad sent-texdem akkagi tesdit mi ara truḥ, mi ara truḥ ad teffeɣ. Hata amek i nxeddem tesdatin n zik. Hata, ad texdem akkagi tesdit. Ad tt-id-takk wigi, ad texdem akk akkagini. Ttibini-d ad as-tiniḍ d tajeǧǧigt ɣef ijeǧǧigen. Hatan tura wigi, fukkeɣ-awen-id fell-asen awal. Ad ken-rreɣ, iftutes-iyi, semḥewt-iyi, iftutes-iyi, tagi, ugusim. Ad ken-rreɣ diɣen ar tefzimt. Ma akken teẓram i taddart-nneɣ, daymen, widak i ɣ-ittabaɛen, heddreɣ-d kan ɣef taddart-nneɣ, xaṭer tudrin nniḍen, kul yiwen ad d-ihder amek xeddmen taddart-is. Tagi, d tafzimt. Nekkni, tameṭṭut i twaẓeḍ tedsa tafzimt, ur s-qqar ara ur tesɛi ara aqcic-a. Direct ini-as d amerbuḥ mmi. Après, zik-nni kan akka, après tineggura-agi ketben-asent-id ismawen n deffir-agi. Akka am nekkini ketben-id A Muḥend. Muḥend i d amenzu, ad tt-id-terseḍ ɣef uqcic amenzu. Tigini, neqqar-asent d barcmat. Tigi d wetma i tent-ixeddmen, ma tsell-iyi-d akkagi, hanti tin yeḥwaǧen, ma tsell-iyi-d akka imir-a d nettat i yi-tt-id-ixedmen. Ttsellimeɣ fell-as, azul d aḥmayan. Tagini hata d tafzimt, mi ara d-tesɛu tmeṭṭut aqcic, ma axxam yesɛan di ricara neɣ budden taqcict-nni, ad s-xedmen tafzimt. Ma d agella ad teṣber, ar d-yesɛu wergaz-is taxriṭ, ad s-tt-id-ixdem, hata, nxeddem-itt dagi. Hata. Ad s-txedmeḍ dagi. Ass-nni ara teffeɣ akkenni, ad tesdit ad d-tagem teqcict-nni d-yerban akken tesɛa-d aqcic, ad tzuxx akk. Ad tettu tiksiwt tajdiṭ, ad tfuḍa akk ayen lɛaza, ad ternu tafzimt-agi. D acu ara tawi? Mi ara teffeɣ tmeṭṭut i d-yerban. Ad tawi tḥemmeẓ. Ad tawi tḥemmeẓ i tmacwart. Ad teṭṭef akkagi tamacwart-agi-ni. Hatah, ad tawi takemmict n lḥemmeẓ. Hatah. Ad tawi takemmict n lḥemmeẓ, ad tekmes. Acu ara s-tini temɣart-is? Ad s-tini a yelli, meɛna as-d deg ubrid. Ɣef wacu ara tazzel, bac agrud-is ad yettazzal. Agrud-is ad yettazzal, ad taweḍ. Twaǧeḍ tameṭṭut tettazzal, ad s-tiniḍ ha-tt-a tefdini, ma twaǧeḍ ad s-tiniḍ ha-tt-a tefdini, ass-agi teffeɣ, la tettazzal. Mi tewweḍ ar taza, nekkni deg ubaṣan i d-nettagem, nesɛa dinna abaṣan, ad tɛelli ajeǧǧig-nni, ad yeǧǧuǧǧeg ugrud-is, ad tɛelli ɣer waman. Mi ara ruḥent trebbuɛa ad d-agment, ad s-inint teffeɣ-d tefdani, atan yewweḍ fell-as ccher. Xas 40 n wussan, xas. Tafzimt-agi nekki tisdit-iw. Tin akken i wen-d-nniɣ ijewǧ mmi. Tesɛa-yi-d aqcic. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. I yi-tt-iḥerz Ṛebbi. D tagi i s-xedmeɣ d akid. Hata, d tagi. D akk diɣ terra ad tbarcma. Rniɣ-as acembir. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas mi i tesferḥeɣ tisdit-iw s tefzimt-agi, yerna tetbeɛ lǧiha-nneɣ, yerna tḥemmel tafzimt. Ihi ass-agi-ni waqila iɛum-awen, ttmenniɣ ad ken-in-taf tvidyut-agi ṣṣeḥḥa u ddehn-nwen, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen. Atan Remḍan, Allah ibarek, qrib ad ifak, atan ineṣṣef. Ass-agi-ni 14 di Remḍan, inuẓam s ddehn u lxir. Ad wen-id-nernu, le 8 mars-agi, ad wen-id-nɣenni. Aṭas i yi-d-issutren tuɣac ḥemmlent akk txazit. Ihi, ad wen-ǧǧeɣ lehna, d akk d talwit, ttmenniɣ-awen abrid yelhan.